pa 16 December chaka cha 2023 bungwe lalikulu loyendetsa masewero ampira wa miyendo mdziko muno la Malawi Football Association of Malawi lidavala ulamuliro watsopano pamene Friendlies haya amene amatchuka ndi dzina lakuti FH adatenga utsogoleriwu kuchokera kwa Wote Nyamilandu Manda atakhala zaka zochuluka kwambiri. Koma wachiwiri oyamba ku Football Association of Malawi ndi bwana Christopher Kuyera amene ndi longest serving member mu current leadership amene wakhala kumpira nthawi yayitali adaseva under Wote Nyamilandu ngati executive committee member. Lero program ya Mtedza Mtedza time sport tikhale tikucheza ndi kumva zambiri za masewero ampira wa miyendo, mapulani a Football Association of Malawi komanso ntchito yayikulu imene bwanawa amagwira ku Football Association of Malawi pa chiko chosiyana cha masewero ampira wa miyendo mdziko muno. Ndine Nkonzi komanso mulodzi wa programu iyi coach player Peter Fote alolalole akanakane wa Times Group. Ndikulandireni onse amene mukutsatira bwino programu imeneyi pa Times 360 pa YouTube komanso pa kanema ameneyu wa TTV. Bwana Christopher Kuyera ndikulandireni. Zikomo kwambiri. Program yathu ya lero ndikukulandirani ngati munthu amene mavala zipewa ziwiri. Wamkulu wa Department of Road Traffic mdziko muno komanso wachiwiri oyamba ku masewero ampira wa miyendo mdziko muno F2 ku Football Association of Malawi. Zona. Tikamba zambiri za masewero ampira wa miyendo. Poyamba ndimafuna ndidziwe kuti kodi chidwi chanu ku masewero ampira wa miyendo chidayamba bwanji kuti mpaka na mwavumbuluka ku nthambi yona zapamsewu kuboma mpaka na mukulowa ku Southern Regional Football Association mpaka kufika pa wachiwiri oyamba ku Football Association of Malawi. Zikomo kwambiri Peter Fote, ndathokoza kuti mwanditana ku program ino kuti ndicheze nanu komanso ndicheze ndi Malawi chifukwa ambiri mwina mbali ya mpira samandidziwa kwambiri. Poyamba ndine kuti ndagwiradi ntchito mbali ya mpira. Chidwi changa mkumpira chinamba kalikale. Kwambiri ndili wachichepere. Sikuti kapena ndi chinthu chokuti changobwera. Koma ndi chinthu chomwe ndakula nacho. Chifukwa ndili wachichepere kumudzi kwathu kubalaka. Kale kunali matimu aja munkadziwika pereki power park ankabwera mwaza sewera kubalaka pa community ground park. Kumene kuja kunali timu ya Admark imapanga sponsor ndi Admark nthawi imeneyo ndiye ndithu achina John Zimbiraja achina Stock Dandizi ankabwera ife tinaonera pa balaka community kalero. Ndiye chidwi changa chinambira kumene kubasino kungokhala kula kuti kumasangalala ndi masewera ampira. Ndiye pamene ndimakula choncho kuzapezeka 1988 titazawina Eastern Central Africa dziko linasangalala kwambiri. Tonse linasangalala and I wish mwina achicheperewa akanamba feeling imwe makhalapo kuwina. Ngati dziko kuti aliyense akusangalala. Zimakhala zinthu zokoma kwambiri. Then tachoka fuka pere papaso ndikozepo. Fuka tikati Blantyre Derby ndeli mwina pa draw kapena wina. Ndeli mukamacho pa wina kudanda ule kusangalala. Koma nthawi imeneyi inali cha dziko lonse linanyamuka alinse kusangalala. 1988 ya ndio mwenda ya 78 I think inali mwana imene ndio mwenda naza chimfa mochi makhalira. Nde moving forward titamange pamene nali wachichepere masate kwambiri mpira foti makulu ya kumidzi nde mipira masate mwa wireless. Koma ntazapita ku polytechnic 1993 nde mnali pafupi ndika mu stadium. Ndeti muone mipira icho kwambiri. Nde interest cheni natsakhala ikukwera kwambiri. Ndiye akhala ikupitirira mpaka 1997 pamene ndazalandaula kwambiri titatuluza ku Machava Stadium. We only need a draw and nthawi imene chigoli anasejinya ndi Jones Nkwazi. Tinasangala kwambiri basi ngati mafuna draw tatsogola pa zatheka koma in the dying minutes
anade chinyaku aku Mozambique ndi tinadandala kwambiri komano kumbukira si nthawi yachina chikwinyo konde tiko one of these guys ndamenana tifulazi ntakumana naye soko safa I think 3 years ago ndakamkumbutsa kuti kudiwe ndationa tipweteka kwambiri chifukwa so interest mpira yakhala ili yoti it is in me and ndikamva kuti timu ya Malawi ili yonse yaluza mtima musini mava bwino chabwino the passion yokuti it's just in me and I can do anything for football. I will be very honest ndinu bwana ngati first vice president wa Football Association of Malawi recently ndakuona ni muli very active mkuunikira kwambiri gwira ntchito izi ndizi mwina zosiyana ni mmene zakhala zokhalira mbuyono zikutheka bwanji. Mwina ndinganene kuti zikutheka chifukwa cha zinthu ziwiri. Poyamba nkokuti ulendo wapita uja nali executive committee member. Ndiyo kakhala member kwambiri sumachita even kuchita head sub committee ndiye kuti umayenera kuti mwina apakhale kuti uli got some exceptional skills kuti ukhale kuti uchita head committee na yake. Koma panopo one ndine first vice president wa association ndiye nthawi zambiri president amatha kundipanga delegate ntchito mwana ena kuti achite iwo amatha kundipempha ine kuti ndagwirire kuti mwina nthawi zina makhala otangwanika. Kachiwiri ndine chairperson wa technical subcommittee ndiye ngati chairperson pali ntchito zambiri zomwe timachita mwene ngati kuti zifukwa zake ndi ziwiri zimenezo. Pambali pa ntchito imene magwira ngati first vice president amene ntchito zina ni ma delegated duties, what else do you do Football Association of Malawi? Kwa kukulu ngati vice president ineyo munga mwanenera ndine otumidwa. Okay, even ku technical subcommittee ndo otumidwa. Chifukwa tikakumana we come up with recommendations. Ku technical subcommittee amakhala resolutions kwathuko koma amakhala ma recommendations amene timapereka ku main committee. Kuti kumene kujano akazipange na adopt ola akazipanga modify ola akazikanire tu kumene technical subcommittee. Yes, kumene timaphika matimachita feed ku executive. So kwa kukulu ine ndi delegated work yomwe amandipempha tapanga ndichi kodi ku technical subcommittee kuja kwa ine ndekha ngati munthu. Chabwino ku technical subcommittee maina ngati amakochi timamva under 23 mwina national team ndi awa ndi under 20 kandi women's football mumasankha kumene kuja kapena machokera ku nthambi ina ya makochi kapena ndi executive imene yamikira maina aja kapena zimakhala bwanji. Okay, chomwe chimapanga kuti tikusankha ma coach okuti achite coach timu ina yake. Chifukwa mungezwa pano matimu onse akhala active. Very active. Yeah, ndiye chomwe chimachitika ndicho kuti poyamba timapempha coaches association. Iwo aja timapempha tatipatsani maina amene mukaona kuti ndiwoyenera kukhala ngati coaching panel ya timu iyi. Ndiye waja matipatsa list. List manager amayipereka ku technical subcommittee. Ndiye fa technical subcommittee timaonikira maina aja ndikuonanso ena amene akhonza kukhala mu panel ija. Ndiye tikatino timapereka no proposal ija ku executive. Then executive imakhala ndi final say. Mwatipa sende ma recommend we come up with several options. Option E. Ndeno technical committee executive committee imakhala ndi final say. Ndiye manena kuti amene tikwaonekera ife kuti tikwayeneleza tikuona kuti akanakhala awa. So it's a consultative process. Sikuti imakhala yukuti zangochitika kapena munthu mmodzi wapanga. Yeah. Pa 16 December 2023 kunzuzu mulalo wa udindo umenewu alongside anthu ena ngati so free to die ngati mtsogoleri wanu. Sure. Kusunga Castel, kusunga TNM, kusunga ma sponsors amene alipo kale FDH, ma sponsors ochuluka ku coaches ndi kwina ndi kubweretsa National Bank ndi NBS kumpira. Inali ntchito yaikulu motani ngati executive. Ineyo ndikambe mosabisa kunoko ndikumbali. Komano inali ntchito yaikulu. Inakula chifukwa chakuti ineyo ndikhoza kuza ni president haiya samagona.
timati tikakhala kuma meeting kuthamanga kuti zinthu zitheke kukumana ndi awa kupita uku kuti zinthu zilongosoke inali ntchito yayikulu. Komanso anachita build lapo yabwino kapena kuti ubale wabwino ndi ma sponsors aja. Anapanga engage on a personal note and anafotokozera kuti mpira sikuti mukungotibweresera kuti mutipase ifeyo ndalama iya, koma tikufuna tikhale ngati partner inuyo ndi ifeyo. Mukatipanga sponsor ifeyo ndi ichi tikupangirani ichi. Brand name yanu tipanga kuti imveke paliponse. Even ma customer anu amene amagula ma products anu aziwe kwambiri. It was like a win-win situation. Ndiye ma sponsors aja anachigwira chimenechi ndikuchilandira. Ndikumbukira atangolowa mu March or so, February, tinakhala ndi engagement ndi ma sponsors ku Amaris Hotel. Kumene kuchako nkomweno kunali ngati kufotokozera kuti mukabwera kumpira sikuti mungobwera kuti mutipase ndalama, komanso inu amene mukubwera kusachita sponsor mukhala ndi phindu lanu. Ndi chifukwa chake ambiri anachilandira chimene chichacho. Komanso china chokuti timachita sure kuti ndalama zomwe zikhalepo zikhala zoti zigwira pa ntchito ya mpira, komanso tizigwiritsa ntchito pa mbalambanda aliyense aziona. Ndi chifukwa chake mukuona kuti tsopano kuli confidence yayo yayikulu, komanso ma sponsor ena aso akubwera. Muona akale aja alipo, komanso ena aso abwera ngati National Bank kuchita sponsor mpira wa azimayi. Chifukwa chakuti ali ndi chikhulupiriro tsopano Mtsogeleri kuti inde zikuchitikadi. Ndi win-win situation, we are partners. Osangoti kuti wina ongolandira, wina kumaluza. Opereka uja panopo na yeso akuoneka kuti brand name yake visibility ikumakhala yayikulu. And anthu akusangalala kwambiri kwa ngati win-win situation. For the very first time under Friendlies higher leadership and your executive committee which you are part of, kunena mosa pyatira kapena monjezera kapena kuchotsera kapena kunyazitsa mwayesetsa kuti every national team ilowe mu mpikisano. Zimene zachitika kwa nthawi yoyamba mwina chiyambire ndi masewero a dziko lino. Mbuyo motimamva kuti ayi under 20 sivita, mwina under 23 chani sitisewera nawo. Kodi zikukhala bwanji kapena ndalama mukuzitenga kuti kapena muli ndi special funding? Chabwino ndathokoza chifukwa cha funso lanu, chifukwa ambiri sakudziwa. Ndiyankhula zapano chomwe chikuchitika ndi chomwe tikuchita. Ndalama sizikwana, ndalama sizakhala zokwanira, koma zochepa zomwezo anthu amakuyamikira ngati ukuzigwiritsa ntchito ndi kupanga zinthu zambiri kapena kuzigwiritsa ntchito moyenerera. Ndiye atakhala pa mpando FH anali ndi nkhani ziwiri koma zitatu makamaka. Yoyamba tionetsetse kuti ma national team athu onse ali active. Chifukwa mpira simungangoyembekeza kuti munthu ku national team ali nzaka 20 chakuti akakupasani malizadzi. Mpira wa masiku unasintha. Pakufunika kuti munthu ambire pansi penipeni, actually under 10. Kenako ayambe ku under 12, under 15, 17, 20, kenako akhale kuti wapya. Ndi kuti akasewera mpira. Wakale timangoti kwakula trophy munthu wapya wayaka uyu ku national team. Lerolo you can't compete like that. So ndipo simungauone mpira. Komano tiambire pang'ono chifukwa chake masomphenya ya president ndi executive yathu ifeso ngati technical ndati tiye tionese masomphenya ku grassroots football. Kachiwiri ndi nkhani tsopano ya kusamala chuma chathu ngati famu timachipeza munjira zosiyana-siyana. Timatha kupeza kuchokera ku FIFA, kuchokera ku CAF, kuchokera ku boma, ma sponsorship, TV rights, njira zake zimenezo, even market revenues, okay? Komano kuboma kumagwira ndalama zambiri. Ndalama za kuboma zimapita kwambiri kuti zile sponsor national team. Komanso akafuna thenza bo ndalama pang'ononso aku FIFA. Ndiye anapanga president mothandizana ndi ife koma kwambiri iwo kunena kuti ifeyo tionetsetse kuti ndalama zomwe tikuzipeza tizikuzigwiritsa bwino ntchito. Komanso mwayi ukapezeka kamene kakapezeka kalikonse kang'onoko tipeze njira yokuti tipange leverage kuti ndalama zija zipezeka kuti zikupezeka zabwino zambiri tikuzigwiritsa bwino ntchito. Zimene zizi ndiye nandikambe pano kuti timapempha mwina mbuyo koma timakanidwa. Koma panopo izikutheka. Ndikuyankhula izi chifukwa chakuti the record is there. If somebody says kuti akuti mapempha mbuyomo koma pano zikutheka koma sindayankhula sinimasula kuno bwino. It's on record. But it's on record. You ask me, I can even show you the emails that are there. Okay?
chifukwa mapempha zimakanika koma panopo zikutheka. Ndiye chifukwa choti kusamala bwino makobiri aja chifukwa chake zikuoneka kuti pano matimu onse akuyenda. Komanso china national team ndi responsibility ya boma. Komanso ifeyo ndi amene tangopasidwa mwayi kuti tagwirire ntchito aboma aja. Exactly. Ndiye aboma aja amatithandizira ifeyo ndalama zija kuti tipange sponsor. Ndiye iyembekeza ndimalize pamene usandule sanga ya. Ndiye no simuzamva Fleetwood amene ali mwana amene tikugwira ntchito ifeyo ngati ifeyo ana aboma tili palawayiresi kamene pa news kanena kuti sitipanga zakuti chifukwa chakuti ndalama tili. Ife timapanga engage. Zaka zonse zapita ziwiri simunamvepo kuti aboma satipasa makobiri. Ife timapita okapanga engage. Ndikukadandaulira ngati makolo athu ndikukalirira iwo acha mapeza njira kuti thandiza. Chabwino. Yeah. Komanso zipitirira chimodzimodzi. Pambali pa ubwino umene ukuoneka kapena kusintha kumene kwabwera ku masewero ampira wamiyendo pakayendetsedwe corporate trust imene yabwera ndi zina marizatsi national teams ena we've seen coaches qualifying for the very first time ku AFCON. National team still remains team yokhayo imene performance yake si kuoneka bwino. Tikuphonya pati kapena mukuyika ndondomeko zotani kuti tiyambe kuchita bwino mmene Amalawi amayembekezera. Project ya ku national team simungangozuka lero ndi ukhani national team yamphamvu. National team imakhala process yokuti muyambire mpira pang'ono ati mupange zonse zoyenerera. Mukhale ndi infrastructure yoyenerera, mukhale ndi personnel ma coaching abwino, even referee nyolongosoka, mukhale ndi equipment yabwino, kuli AI cameras masiku ano zonse zikhale zili malo, sponsorship yabwino anyamata mwathandize bwino zofunikira zawo. Okay? Komano simangoyamba kuti mangoyamba from nowhere and to be somewhere. Now process imene iyi kuti itheke kuno bwino pamene zikuchitika zonse zikuchitikazi. Chifukwa tikukhala ngati kuti mpira wacho usezera mwanena bwino kuti pano ma national team onse akuchita participate ma competition. Very active. All FIFA windows as mai kunoko kunyamuka pa ndege ulendo ku South Africa kwasewera friendly pa ndege. In fact there have been about 8 if not 9 friendlies. Yes. The past year are Scorchers Walker. Yes. That we know. Apita ku Morocco, apita ku Ghana, apita South Africa, apita Zambia. Yes. We are not surprised kuti zikuenda bwino. Koma in this case are you saying kuti malizasi samabwera just overnight? I did singatheke ngubwera malizasi just like that. Chifukwa pakati pa pambuyo pang'ono tinakhala ngati kuti development ya mpira tinakhala ngati kuti sitimaka kuchidwi kwambiri. Ndiye chidwi icho chikuikidwa kwambiri panopo. Ine ndikukuti chidwi mwina kapena timangana kwambiri top bottom not bottom top. Timangana kwambiri malizatsi. Kuti bola mwina zingopya lero. Bola kuti anthu apite, bola kuti zitekelero. Kuma muona kuti panopo chidwi chambiri chikuyangidwa kwambiri kuti mpira tuyambire. And I can tell you in the next few years from today Malawi izakhala ndi timu yopya kwambiri. Chifukwa Malawi izakhala ndi timu yopya kwambiri at all levels. Chabwino. Luwinga ikuphikana kumene kucha. Kuli ma TTS talent development talent development mukundi pitira kutsogolo. My next question inali kuza Luwinga. Yakhala ili Luwinga is now fully functional. Yes. Taruzani kukumachitika chani ku Luwinga. Kukuchitika zota. Kumene kuja mwachidule tikutenga ana amene akuchokera kuma centers. Okay? Fuati ndi ma centers of excellence. Malawi monse alipo 7. Pakati ali kumayo. Ndiye kumene kokuno kulima talent development scheme kama talent development project yomwe machita sponsor a FIFA. Ndiye kumene kuja ana amapita ndikumakaphunzira mpira ma 7 centers across the country. Ndiye ana aja tikaona amakhala under 10 under 12. Ndiye timachita target kwambiri under 12 kuti sono akamakwira pang'ono kuli aphunzisiso ndi makochi amene amaphunzisa nacho. Ndiye akangoti afika zaka 15 amene no kuliwinga the best the cream and yes ma 7 centers amene wandi atende ali kuti ndi kukaronga kuli muzi kurumpi kulina padzenza papalina kukasungu kulina kumangochi kulina kulunzu kulina then ku Luchenza. Okay, tinapanga kuti
my education divisions monse chifukwa tupanga limodzi ndi amasa paja mukuziwa ntchitozi za mpira zimagwira limodzi ndi amasa. I want to take you back yes. to 2023 December 16. How was the atmosphere zotsatira zikulengezedwa kunzuzu muholo munkamva bwanji mtima? Chabwino mukandifunsa za ku confidence yomwe nali nayo ine atmosphere mene nali lipo lengeza zotsatira kunzuzu ine atmosphere ndisaname I was tensed up. Really tensed up chifukwa tinamenya round yoyamba kubwerezanso draw round yachiwiri wina kuzandiseka ati mwakanilira naso draw uzabwera round ya nkuzapezeka kuti ndagwesa akulu acha kuti masankho wada avuta moterefa chani para bwereza katatu masankho muholo sabona mukafuza za masankho zimakhala za ndale ngakhale samakuza namwina ndi za ndale za dziko ete koma somehow kumakhala kuti kuli ndale so chomwe ndingakuze ndikuti paine paja panali ndale ya mphamvu panali ndale inu mugwetsa mamuna ndikadziwa koma kuti panali ndale. Do you have any football administrator you can single out awiri kandi atatu kuti ndi football blends? Ambiri ndokonda masewera mpira pali kukonda masewera pali passion ndi pali kudziwa kuchita zinthu za mpira. Ineyo kunoko ndikumbali okay tuli ndi mwana uja chimango kunoko ndikumbali he's good. Are you really sure? Yes, he's very good. Why do you think is chimango good? Well, last time ndagwira naye ntchito ineyo nali mu committee yake timagwira ntchito ngati za mpira okay and momwe timagwirira ndimaona momwe amachitira. That guy is intelligent. I have to be very objective. I must say this. You are reminding me of one thing. Regardless of anything, one day that young man is intelligent. He's a football brain. Ndimacheza naye that young man ndiye ndimamfunsa za mpira. Then anamuyamikira kwambiri free to do haya. In that conversation yes. Anafika mulingoni na kuti mpaka nafunsa fusoti chimango can I quote you zimene ukunenazi? Ananena kuti you can quote me chifukwa this is my conscience. Ndikunenazi that boy meaning free to wachita chakuti sponsorship kutere munthu uja akulima. To me ali ndi zinthu zochepa zokuti akhali ndi breakthrough yona kuti is one of the great koma akuchita bwino. So when you bringing his name I'm being reminded but this boy is critical of the maybe current leadership bazinthu zina amene akhoza kusiyana maganizo koma he could come stronger and more open kwa ine ndomandizo kuti free to do simunthu amasewera wachita ichi ndikumfunsa kuti kana ikuti yo ndikuvomera. So mukundikumbutsa kuti I think you should be very very right. Politics aside whatever koma you still believe chimango is good. Yeah, he's good and he's objective in his analysis and yezo mwana ananena zoona ananduza zimenezo and on record ananduza zimenezo chimango chifukwa zonse zomwe tikupanga pano pasi zonsezi ndi free to. That's true. Mwanivet zonsezi ndani ndi free to oti ineyo kwa ine ngati Kuyera kumpasa somwa free to apange so mwina temu ina kusokoloko si chinthu cholabwino. Are you endorsing free to? I'm not necessarily endorsing him but I'm saying kuti ma foundation amene wachita ndipo zomwe tikuchita ife kumpira for him to be a 5-year president it will be very injustice. Actually it will be very unfortunate. Chifukwa bwezi mukumva kuti ife tilama kuno tilibe kuti inu mukulimbira imeneyo zimachitika mazona apo apa yeah muyuzi so zimalembe yetu imesa malemba ndiweyo kamene mukulimbira ndimulimba ndi umalemba ndi mukutiyazo mukulimbikira ma national team akwera ndege pa ndazimayi omwe zinachitika apo azimayi aja panopo tapekeza kaye sinamalize zimachitika atsikana ajawo panopo I can tell you Malawi asakulanda chimozimozi ndi anyamata okudi atsikana afika pa 500 level imozi zizichula tuntu inde zimese pa 500 yakweraso 2 hours ukusera yakweraso drama sucesso 2 hours akawina akulandira ndemo afananiza kuluwinga atsikana akukhala apo ali limodzi kuluwinga national league iyamba iyi dziko lonse la Malawi
inalipo national league from a political point of view. Munthu akuchita bwino. Football wise that would say you are endorsing free to kodi tine kuti kapena you are not that ambitious kuti mapafuna subantunda achimwene mpira tautumikira ndi mfuna mukakhalira kwakhwisa mu tautumikira mpirawo tautumikira you are happy working from the but I'm happy with what he's doing. Yeah. Okay, you only come and say kuti apa sisi kuenda bwino ndiye titende bwanji komano kwa ineyo mpira kuenda bwino muna pali zina somwe ina kuziona nanga muna ndisindi nkati mwo muna ndili very close to him komano overall I see kuti zinthu kuenda bwino bwino. Personally mukakhala naye that aside presidency muisiye apo office yanuyo who is free to do hire as a human being? He's a guy who is a human being. He's got a very high sense of humor. And amene amagwira kukhala nawo pafupi inonso mungakhulupirire kuwathandiza kumpira ena kumachalichi ena andale they are part of society amene amagwira inonso mungakhulupirire. He is a guy who is selfless and you are closer him mukucheza naye apepezeka kuti muna mwake njira ena yake anakuthandizana mwina inonso sadziwa mukamaza zindikira kuti anakuthandizana. It was him. Yes, he is a guy who is he's got a very high sense of humor. So that's how best you can describe. Yes, he's a human being. Pamene tafika kumapeto kwa program hii nkuteka kuti afote pali zina zimene timaina kucheza mu program hii koma mwina simunandipatse mpata muli nchonena pamene tikufika kumapeto kwa program. Ine chonena chomwe ndinganenepo pano nchokuti ndikuthokozeni kwa mwandipasa mpata kuti zake zinanu pa nthawi ya nkhani ya mpira ningoti zikomo kwambiri. Mawu ambiri ineyo ndilibe koma mwina kungothokoza basi kuti ife tikuthokozeni inuyo mkulu wa road traffic Malawi mkulu road traffic 1 ndi inuyo ndine farm 2 ndi inuyo and a family man. Yes, at a very short notice munadzichepetsa kuti kozo zacheza mu program ino. Yeah. Osati ife ndeti kuthokozeni kuti munatipatsa airtime munatipatsa nthawi muli zambiri zotanganidwa koma osati ife ndeti tizikuthokozani. Yayi tingoti tingothokozana kuti zikomo kwambiri. Chifukwa chambiri kwambiri kusama ndidziwa kuti Kuyera ndi ndani chifukwa ndimakonda kwambiri kukhala ku back seat simakonda kuyankhula ndiye komanda mwandipasa mpata umeneyo chifukwa chake ndikukuthokozani. Of course ndine munthu otangwanika panopo ndikuti pali zambiri mukuziwa ndine ma business ndine mulimi ndine wakunyumba ananga abale anga ndayang'anire okay kukachisiso salepera ngati Mkhristu sungapange nthingiro mpiko kuti unakakugwirire yayi uyenewe kupanga participate okay vice president wa mpira ku Football Association ndi konko so all those ndi zinthu zokuti zimafuna nthawi yanga 2027 tipita kwa tikupita ndipo tigwirana manja simukuimva tigwirana manja chonchi tikagwirana manja chonchi ndipo zikutheka kupita kwambiri tipita. Christopher Kuyera first vice president wa Football Association of Malawi kulankhula nafe mprogram ya Mtedza Mtedza Times Sport ineyo ndi nkonzi komanso mulutsi wa programu iyi kufikira sabata yamawa pokapoka chautakalola tidzakhalanso limodzi mprogram ina ngati nkotheka pitizani kuona ma program otsatira. Bye bye.